Timmanaw ni Jesus iti Hinisaret, ket napan ti asideg ti Tiro ken Sidon, napan ken kuana ti maysa at taga-Kanaan nga agnaed iti dayta adiso ket kinunana, Apo anak ni David, kaasyan nakkadi, linuganan ti demonyo ti anak ko a babae ket marigatan unay. Ngem saan asinungbatan ni Jesus, immasideg dagiti adalan ket kinunada patgamon ti dawat na tadiket agik-ikkis a sumursurot kada tayo. Kinuna ni Jesus, na ibaunak laeng kadagiti na iyaw awan at tao ti Israel. Ngem nagparintumeng ti babae iti sango ni Jesus ket kinunana, tulungan nak kadi Apo. Saan arumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubbing sa ipurwak kadagiti aso, kinuna ni Jesus, agpaiso takunam Apo insong bat ti babae. Ngem uray dagiti aso kanenda dagiti marigreg iti lamisaan ti Apo da. Iti kasta kinuna ni Jesus ken kuana, babae dakkel ti pammatim, maited ken ka ti dawat mo, ket iti daytamet lang nga oras, immimbag ti anak na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kadagiti according to survey, kadagiti amin nga nagmilagruan ni Apo Santa Maria, dagiti nagparparangan na ti kadakkelan ti devotion ket dayta Guadalupe, Our Lady of Guadalupe, katintero nga Amerika ken Latin America, isuda ke devosyonado da ken kuana. Ngam ti kaadwan ti apan amang bisbisita ijay Lourdes di France, taapaya gapu di jay danum nga makaagas, haan nga agsardeng ti tattao nga mapmapan gapu ta kayat dati maagasan. Uray ijay di na naira na nga napang kami ti dua nga aldaw adda dagitay home care, dagitay home of the aged nga ta dagijay, kaadda dagitay naka-wheelchair, adda dagiti naka-uniforme nga mangidurduron kadakwada, na mapandalaeng agbugo, wano agdigos ijay danom, nga danom ti Lords nga makaagas, ta kayat tay amin ti maagasan, awan ti mayat nga agsakit, sino kada kayo ti hanapay napadasan ti nagsakit, sana all mapanggay ko majilangitan, niya, datay amin napadasan tayo ti agsakit. Awan ti maysa kada tayo, si asino man kada tayo, nga mangikarkararag nga agsakit. Apo, agsakitak ko ma. Amoy ti pagsasao tayo nga Ilocano, uray awan makwarkwarta, basta saan nga? Agsaksakit. Sino mati mangragsak nga, agkanser ka ka, thank you Lord, agkanserak. Awan amet, talaga amet, nga ilunod mo ti sakit tayo ka, thank you Lord, agletagak, no mo mati kagurgurak nga sakit, kasakit tingipan. Ngam ti kasulitan nga sakit kiletag, agtubo pa'y lagta kilikilimot, wano itayan ti, o pagtugawam no taubo mo, nagsakit. Awan ti agyaman nga agsakit, no datay lati masursurot, madi. Kayat ko ti agsakit. Isugar nga nakapilpili kay ti kanin niyo, kalpasan nga mamunsyon ka, into no nag-high blood ka nga medyo nangaton amin, diabetic ka da, cholesterol mon ka, wow, organic ka no, dagiti kang kanin mo, dagiti ka no awan is-spray na, awang ka no, adula amin, impapati mon sa tata, saka agrire. Na talagang awan ti mangayat. No mabalbalin, no agsakit tayo, agsaludsod tayo, di mat? Agsakit ka, nagadado nga bakas nga, agsakit, api nga siya, pala nga man nakimisa. Or siya, agsakit-sakit ti sikat ko. Tansamot, panagayayam ko ti pickleball nga mabasbasa, no daduma, kung kunak ka, api nga nagiti kadwak nga maturog nga, di nga mariing, agsakit ko ma, kung kunak nga madimat. Da tayo agpabasol tayo, di no agsakit tayo ka, anya ti kunatayo. Di pa ilagsakit ti tiyan na tayo, nangalat, ipalpaloom ko nga uong.
Datay pa iti agilunod, no daduma, no dahil addamadikan niya tayo no mabalbalin, ibaga tayo nga iso ag sakit, ngam never nga ibaga tayo, nga datayo ti mga ako ti sakit addamo no daduma, di jay ayat ni nanang, wano ni lula ko mamarigrigatan, di anak, wano apuda, hanga makaanggas no niya sakit na, agpanating wano agasma, anya ti kunana, siyakla ko mati agsakitan, abaw, kunada pa'y. Taawan ti mangayat kanya tayo, awan manginjoy nga agsakit. Ngam apay nga agsakit tay amin. Apay nga tunggal may saka agsakit. Karon na dagiti daduma nagsasalon at kayo, nagpintas talugan yaw, nagadukwar tayo, na healthy kayo mat blood chem yaw. Ti masakit yo kasakit tinakam, narigriga data. Orag tambli-tambling ka no sakit tinakam. Apaw, may turturog mo aya, gingganan to agsakit to mo tabagbagi mo sakit tinakam garod. Ngam talaga no kitkitaan tayo, no agsakit tayo, agsaludsod tayo. Apay nga siyak. Apay nga han nga isuda. Man nakimisa akmat apo. Aglulwalo akmat. Ikaragarigatak mo ti agbiag analintag. Apay nga hang kung mga dagatay kurim maunga ka arubak, di da pay ammo di da ka pay ammo di da pay maki. Dagiti saludsod tayo, agsaludsod tayo. Ngam no kitkitaan tayo, dagitoy saksakit. Haan laeng nga nagpatingga iti dayta a sakit. Adda na ununag nga kaipapananti sakit. Theology of suffering. Oray ni Apo Jesus. Kung ako ang Diyos, ipapako nyo ako sa cross, ano ba yan? Pwede ba yan sa akin? Kung nanan sa mo ni tatang yaw nga idol yaw. Hindi nakakabilib ko na. Unang ti saludsod tayo, apay ngamin nga, na ilan sapay, mabalinmot nga tiklik ti fingers na laang kamalpasin, ori na tayo, mabalimot nga no, agsingsingpot tayo ko, awang kuman aday ta. Ngam ti theology of suffering, masapol da ito'y. Taapaya, umuna, na malagip yun, di ibanghelyo tayo, di may isang ibanghelyo, anya ti kunana, sinaludsod dagiti pariseyo no jak maalilaw jay ay paralitiko nga ubing anya ti kunana sinno ti akin basol dayta sakit na isuna wenno dagiti naganak kanyana ta idi panawon da Apo Jesus dagiti saksakit no kumano special child ka no paralitiko ka wenno adda sakit mo ti pabasulen da dagiti basbasol dagiti nagkauna nga kapututam kasi naludsod da kin ni Apo Jesus sinno ti nakin basol isuna di basol na wenno dagiti naganak kanyana simmong bat ni Apo Jesus nakasirsirib nga sungbat awan koneksyon, awan ti pakai-konektaran ti sakit na, ti basol na, wano basol dagiti naganak. Anya ti kunana, naaramid kanya na dayta, tapno maipakita ti bilag tin panakabalin ti Diyos. Nga to a level. Tapno maipakita ti bilag ken panakabalin ti Diyos, sigka-sigkayan tayo. Anya ngamin dagiti saksakit, anya dagiti pakarikutan problema kada gubgubat kada amin nga pakariribukan tayo dito'y lubong. Umuna, apay nga agsakit tayo, apay nga ipari na kanya tayo, uray na lintag ka nga tao. Look at the saints. Ni San Peregrino, nagkandatani, nagkanser. Maputo din di saka na ti kabigatan na. Nagkarkararag, karabiiyan na tagtaga-inop na nga inagasan ni Apo Jesus. Kabigatan na, awanan diya kansi iso dayta iso ti Petron Saint dagitay dasaki na ti kanser. Ni Padre Pio, datot istigmata na, nagsaksakit na han na nga maikat. Kaapay nga palubusan ti Diyos, nga agsakit mo no agrigat tayo. Ibarpari na nga datayo nga tattao, uray na pigsaka, uray adda sanikwam, uray adda adal mo, adda position mo, adda amin kadatayo, ti ibagbaga na masapol kuma nga datayo nga tattao nakadependar tay laeng iti grasya ken pannakabalin ni Apo Dios. Nga dagitoy ited na kanya tayo to show His power and love and mercy.
Ta ipakita nati asi, ayat, ken, bilag na kanya tayo. Iso nga agdependar tayo kumalaang kingkwana. Tadag ito'y saksakit tayo no daduma, paunagan na ti pamati. Hello? Oh. Adda kas jay. Idi ka pigpigsaam ka ham-am mo ni Apo Diyos. Idi ka bilbilagam ka kasla, haam mo kasapulan ni Apo Diyos. Inton inad nga rod amok, nagapigpigsa, ay nagadulaka nga misa-misa, ta naragragsak mo dagitay hanga makimismisa, kung kuna na nga pilpilosopuan, nagsakit, himelo amin nga mata kada, agraman buok na ti ka, aarak, kada sigarilyo, dandani pumusay, kunana, apoy, kanak pa'y timay sa abiyag, no magbiagak, aga kulay takton. Sakala, aga kulay takton, dandani ka pumusay, gonggonam. Di nga paunagan na ti uri dagiti sakit tayo, no daduma, to form us. Tano, awan ti rigat, awan ti sakit, lampay, nakapsot tayo ti pamati. Iso nga mistake, data kung kunayo nga naganak, kadagita apuyo, nga kuna tayo, adayi prinsipyo tayo, gaputan naggaputay, tirigat, kinto niya naganan, ado nga panubok ti bihag, kung kuna tayo, jak magkayatan a father, nga mapadasan mo, dagiti anak, kin dagiti apumiti, naglaslasatan mi arigat, wrong. Ijay tay garod nga pimigsakin si miglatan, oh, ijay tayo nga natubay, ijay tayo nga timibker. So nga kung kunayo ka, diyak kayat nga mapadasan da, dapat na ay matibiyag da, akalampay da nga talaga. Uray siyak mat ay, di panawang kumat, question apaya apo nga unfair tibiyag. Kunak mat idi unfair nga talaga tibiyag. Aga-ayam, agbabasketball lagi tayo, kakasinsin ka da barkada kon, addaak pala dyan, sumangpitak pala, nakaawit ti kuribot nga, matudtudwan nga uray lang, agpagpagargar, tibisin nga, malabsam tamangga nga, ayan ti alalya, kada baliti, kada kwa kinasip ngeten, adada di agra, apaya nga haanak ko mamang agragragsak. Apaya nga agpapada, uray dagita makan, dibing tayo, sa bagay, rich kids kay amin, ya. Da kami piman sang pulo ka nga agkakabsat, apan agkamel ni amang ko, upat akapikin dua nga udang, dayjay maalanag. Kukwanto dagiti inaudi di dua nga udang, piman ramay to kapi, dayjay ngutang nga nagbabatik, nga nakangir-ngir-ngir nga kapi, piman mo't ata. Apay ka dagiti daduma ka nagiimas mo't sidada. Unfair. Ngam dokit kitaan, tata, haan nga dusa, ti saludsod ko idi, apay nga dosaan na kami, apay nga ikaskastoy na kami, apay aparpar, haan gayam. Ijay nga namulmuli, ijay nga timibtibker, ijay nga simigsiglat, timig sa jipuso, panunot kinnakam, aging gana nga agbalay gi iso nga rong, alwadan nyo dagita ibagbagayo nga, anya na ganan, jak kayat nga ipalakam, kadagay tay anak ko, day dinagrigrigatan mi. Jak amo no maapalanak, wano maasyanak, kadagiti ubing nga agbasbasa tata. Napaya, makitkita ta eskwela ka, wow, nakaibike pa nga mapan maitulod. Sana all. Da kami idi man nga kilometro, ay piman. Nganya ka ni inang ko, talaga mga awan igatang danom no mo di chinilas ko dahil agpulsot, amoy agpulsot. Haan, rich kid kayo na ipagnam tuno ko ka, blok ko na naman, ano pa nagtuto, tupraam sa kaisilsil akas tani, magnakam, agpulsot tumanan, imbag ko, niso, saka-saka ako, nagaddayo. Ti amok ini, apay nga awan bisikleta, apay nga awan ti motor, ya mo no maasya, nagtatawon no, apalak ida. Tagrang, elementary akpay lang, agrang rangyad, amoy, you know rangyad? Rangyad in English. Agrang-rang diyan ti saka nga mapanagba. Kas jay man, katikong kunakwan no, panawon na, agkus-question mo't apaya nga min nga unfair, apaya nga adakwa, ngamhaan gayam, no alaam tinanga nga to nga kaipapanan na, even our suffering, sickness, problems,
isuda gayam ti mangpapig sa kanya tayo. Iso nga no saludsuden nyo, kada kita nagbalay gitatta. Kada kayo nga successful ti biyag na tatta. No kas ano ti rigat yung nga sinangitan nyo, kas ano nga nagsakripisyo kayo, no kas ano kay nga nagluwa, kin nagrigat nga aging gana nga nagbalay gi kayo. Maikadwa, dijay, dependency on God. Masapol nga agdependar tayo ti grasya ni Apo Diyos. Maikadwa, iso dijay, no dagiti saksakit, problema tayo, i-transform ni Apo Diyos, pagbalinan na a blessing kanya tayo, no maawatan tayo. Dagiti tutuok kinrigrigat tayo, isuda mangpagbalin kada tayo, nga agbalay gay blessing dayjay. Iso nga tatano, danggan nyo dagiti nataengan, dagiti nagbalay gay, haanda nga sayangan, dagiti rigat ken tuok da, taapaya, ijay kami nga nagbiag Apo. Iso nga impapapatik tinagbasa Apo, taapaya, puno kastoy nga panagtutudo, tila si dami, bugo nga naperresan, yun o perres. Yan nga bugoong kin naperresan laeng nagimas, no daytay, nagapu ka di taltalon, takabagyo na, mangpekil ka daytay kaluto, saka ida pa, solve kamin adyayan, da kayo hotdog. Jollibee. Tiyam no sinuti mo nang agsakit kanya tayo. May ikalo. Hanya ti bagbaga na ti suffering dagiti panagtutuok na kada tayo. Apa yang ano daduma kadumteng kanya tayo daytoy. Ni Apo Jesus dayi panagtutuok na maaddaan tayo tinanamnam ay abiyag. Iso nga, uray adda sakit, uray adda pakarikutan, uray adda pakarigatan, no bigbigan tayo ti grasya ni Apo Diyos, haan nga mapukaw ti pamati. Tapno umay ti adda nga biyag. Kitain nyo ti ebanghelyo tayo. Anya da ito'y, taga-kanaan nga babae da ito'y, Canaanite woman. Haanda nga agpada ti kultura, adda nga agpada ti pamati kin ni Apo Jesus. Iso nga kunana, Apo, kunana kaasyan nak, linuganan ti demonyo di anak ko. Sino naluganan ti demonyo kanyayaw? Awan? Sadak kitaan. Ngamot. Anya ti kunana, linuganan ti demonyo di anak ko. Amuyo ti sungbat ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus in the first place, adamot bias na tataumot. Haan nga masapol kuna dagi adalan paggamon ta di ka agik-ikis ikkatemon ta malpas ta sakitnan rigaten kunana ngem kuna ni Apo Jesus haan nga masapol nga alaen di kanen ti ubing nga ited iti aso anya ti ibagbaga na ditoy sayang daye panangagas ko idta anak mo tahan kamo lamamati kanyak kas ti mensahe na dayjay sunsamo ti ginagura dagita ni taga Salcedo kanya ko. Nga imbaga nga no tinatay kahantay nga kapamatyan ing kayo makiminatay itedyo ta abuloy yo ta saranay yo makikaysa kayo ngem haang kayo nga agserservice kadakwada. Da kayo met haang kayo anyo nga paumayon idan tahang nga masapul tatimet panursuro da, haanan nga masapol nga ikararagan ti minatay, kung kunam nga rod ijayan tinatay, kadatayo ka, ti ilualwan tayo ka, Ave Maria, ikakaasin na kami ang managbasol, ita, ken inton oras ti ipapatay mi, amen, handa mo patyan. Sa bali mo, di isuro da na umayda kanya tayo. Haanan nga masapol nga ikararagan ti minatay, haan akan niya tayo, iso nga kunak, kasla sayang di ipapanyo, ken awan serbina, tahaan mo't nga maibagay. Kasjay mo ni Apo Jesus, ison sa mo kinagurad akon. Kasjay mo ni Apo Jesus, anya ti kunanahaan nga masapol nga alaen di kanon ti ubing nga ited iti aso. Naunag mo ti pamati dati babae. Uray handag ka pamatyan ken ni Apo Jesus, hang Hudyo dati Canaanite. Taga Kanaan, anya ti kunana, uray dagiti marigmag Apo kanon ti aso kunana. Anya ti bagbaga na, uray basit laeng nga marigmag ti ited mo umanay kanyakon. Anya ti imbaga ni Apo Jesus, babae, anya ti kunana, dakkel ti pammatim. Nya, maited king katidawat mo. Dahil ti anak na, naluganan ti demonyo, marigrigatan, agtutuok, ngam di pammati di jay nanang, iso ti nang iduron king kuana, nga napankin ni Apo Jesus. Anya mo ti ibagbaga na kanya tayo dahil ti kakabsat, anya mo no, pampanunutin tayo.
di pa nagtalinaed tayo iti pamati. Ragsak ken liday, rigat ken namay, sakit ken salunat, ni kasarsamo dato yan. Masapol nga natibkerlat ta dayjay pamati. Haan nga magunggon dayjay pamati. Tati pamati iso ti puon ti paggapuan ti milagro ken bendisyon. Ti pamati iso ti pakarinaan nga aggabor ti grasya ni Apo Dios. Iso nga kuna tayo tatay. Kadagiti saksakit tayo, problema tayo, pakarikutan tayo, dakdakkel nga amang ti grasya ken kaasi bendisyon ken ayat ti Dios. Maikadua, dagiti pakarikutan tayo, dagiti saksakit tayo, pagbalinan ni Apo Dios a bendisyon. Uray dagiti pakarigatan tayo, no kitaan tayo, kalpasan ti ladingit ken tuok ken sakit, agbalin a grasya ken bendisyon. Anya ti tulbek na tapno maaramid daytoy, isu dijay natibker haan nga magaraw a pamati. Kala kakabsat, Diyos ket Diyos, haan nga pure nga tao, nabilbilag nga adayo ngam dagiti pakarikutan, saksakit ken pakariribukan tayo. Isu nga adda pamati tayo, no naunag ti pamati tayo, haan nga baybay anti Diyos. Nagpintas ko mga kunana niya, dakkel ta pamatim, kunana ko makanya tayo, maited keng ka tidawat mo. Ado ti agpakpakararag, apoy kararagam man, agiksam day tay anak mi, apoy kararagam man, ta makapasa, dagiti anak mi. Good. Sakbay diyo ko namin mo't nga papadi, nag-review ka mo laang. Wan apo, ngum sakbay di human effort. No sakla ti mangkit kita, at least ti mo na nga pinanunot mo, jay kararag kaasi ken ni Apo Dios. Agpakaasi ken ni Apo Dios. Wan, nagpintas ko mga kunana, dakkel ti pamatim, maited ko madayta dawat mo.